Genelde scooterlarda en çok gelen sorulardan bir tanesi. Arka teker gırt gırt diye ses yapıyor. Yani bunun sebebi nedir? Sebebi nedir? Şimdi şöyle söyleyelim. Scooter'a bindiğiniz zaman yükünüzün %80'i arka tekerleğe biniyor. Gidiyorsunuz, bu yükle beraber rampa çıkıyorsunuz, çukurlara giriyorsunuz, kaldırımdan atlıyorsunuz. Tamamen arka tekerleğe bindiği için tekerlek içerisinde 2 tane rulman vardır. Bu rulmanlar dağıldığı için kıtır kıtır ses yapar. Bunu değiştirmesi bizce çok kolay. Gelirseniz hemen 20 dakika içerisinde yeni rulmanlarımızı takar, fren ayarlarınızı yapıp size teslim ederiz.